Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ӕрвылаз дӕр уагъд фӕцӕуы ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон форум «Армия 2021-ы фӕлгӕтты нӕ республикӕйы уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон-техникон равдыст. Уырдӕм ӕрбацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта нӕ республикӕйы уӕвӕг уӕрӕсейаг цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕ. Уым форум «Армия-2021-ы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд ӕфсӕддон-техникон равдыст. Форумы ма хайад райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, хицауады сӕрдар Бекъойты Геннадий, президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь ӕмӕ парламенты депутатты иу къорд. Президент Бибылты Анатолий йӕ раныхасы банысан кодта мадзалы ахсджиагдзинад. Мероприятие, которое проводится, оно очень важное. Важное в свете тех событий, которые происходят в мировом масштабе. И оно напрямую связано с теми мероприятиями, которые сегодня проводятся в Российской Федерации, в армейских играх «Армия-2021» и в Алабино огромное мероприятие по представлению вооружения, техники, возможности этой техники, вооружения, чтобы было видно, чтобы показать, что блицкриги, реванши, другие какие-то направления угрозы безопасности Южной Осетии в целом Российской Федерации, они никчемны, не имеют под собой основы и провокации разного рода не будут иметь успеха. Возможности 4-й военной базы, базы, которая обеспечивает безопасность Республики Южная Осетия, база, которая способствует уверенности населения Республики Южная Осетия в мирной жизни, база, которая делает все для того, чтобы на территории Южной Осетии не было уже возможностей применения какого-то силового воздействия. Именно эти возможности сегодня показывает 4-я база. Уже издалека посмотрев, можно с уверенностью сказать, что вооружение и техника, которая состоит в 4-й военной базе, достаточно для того, чтобы обеспечить безопасность Республики Южная Осетия. Бибылты Анатолий ӕфсӕддонтӕн загъта хорз зӕрдӕйы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры куысты. Марат Кулахметов банысан кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг ӕфсӕддон базӕ ӕвдисы ӕппӕт гӕнӕнтӕ ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ фидарӕй зӕгъӕн ис Хуссар Ирыстон кӕй ис фидар хъусдард ӕмӕ хъахъхъӕнынады бын. Банысан кӕнинаг у уый дӕр, ӕмӕ форум «Армия-2021-ы фӕлгӕты ма уазджытӕн бавдыстой цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы цы техникӕ ис, уый. Равдыстой ма сын сӕ ӕфсӕддон ахуырты цӕттӕдзинад дӕр. Мадзал фӕцис бӕрӕгбонон концертӕй. Сотиты Фатимӕ, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнджытӕ хайад исынц Мӕскуыйы областы танкон биатлоны. Знон 26 августы стартмӕ рахызт нӕ республикӕйы командӕйы дыккаг экипаж. Уый равдыста хорз цӕттӕдзинад. Финишмӕ бацӕугӕйӕ та бӕрӕгбоны цытӕн систой ирон ӕмӕ уӕрӕсейаг тырысатӕ. Знон Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнынады министрады командӕйы дыккаг экипаж танкты биатлоны рамбылдта ӕвдӕм ӕхсӕнадӕмон ӕфсӕддон хъӕзтыты. Хайад ма дзы истой Абхаз, Таджикистан ӕмӕ Катары командӕтӕ. Мадзӕлттӕ уагъд цыдысты дыккаг дивизионы фӕлгӕтты. Нӕ командӕйы сконды сты гвардийы шофыр-механик кӕстӕр сержант Гӕджиты Георгий, хъавӕг оператор гвардийы лейтенант Букъулты Димитр ӕмӕ экипажы командир лейтенант Гобозты Сергей. Nami von Osaka рекорд 26 второй дивизион. Ноджы ма мӕ фӕнды зӕгъын дос Ирыстоны адӕмӕн стыр бузныг. Кӕй нын тыхстысты, кӕй нӕ бабесты. Стыр бузныг сын. Ма нӕ дос Ирыстоны флаг систам оши загъта. Ма фӕнды зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ Ирыстонӕн абон нын ис стыр бӕрӕгбон. Ма Уӕрӕсейы зӕххыл стӕм. Ма хорз фӕкӕнӕм Ирыстонӕн. Мадзалы кӕрон танкисттӕ бӕрзонд систой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы тырысатӕ, Уӕрӕсе Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый цытӕн. Хуссар Ирыстоны ӕмбырдгонды ӕртыккаг экипаж архайдзӕн райсом дыууӕнӕстӕм августы сӕрмагондӕй Абхазаг, Катар ӕмӕ Таджикистаны командӕтимӕ. В первую очередь, конечно, хочется поздравить ребят с победой во втором заезде, поблагодарить их за гонку, за самоотдачу и за тот подарок на праздник, который они вчера всем нам сделали. Конечно, трасса была пройдена не идеально, было допущено пару ошибок, и техническое состояние машины повлияло на это. Вы, наверное, помните тот момент, когда машину просто развернуло на прямой трассе. Но, тем не менее, наш механик-водитель установил рекорд по скорости в своем дивизионе – 70 км в час. Следом уже на следующей неделе начнется новый этап – эстафета. Это уже командное соревнование, и это будет уже настоящая гонка. Финалон ӕмӕ ӕрдӕгфиналон эстафетӕтӕ уыдзысты ӕртын фыццӕгӕм августы. Хъӕзтытӕ цӕуынц дыууындыккӕгӕм августӕй цыппӕрӕм сентябрьмӕ 11 паддзахады территоритыл. Форумы хайадисджытӕ сты алы бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Хъӕзтыты рӕстӕджы 40 бӕстӕйӕ 5000 ӕфсӕддонӕй фылдӕр ерыс кӕндзысты быдырон, уӕлдӕфон ӕмӕ денджызон ахуырты. Цоциты Фатимӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн уагъд цыдысты алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Республикӕмӕ ӕрцыдысты уазджытӕ, уыдон хсӕн уыдысты зындгонд зарӕггӕнджытӕ дӕр, кӕцытӕ хайад райстой театралон фӕзуаты бӕрӕгбонон концерты. 13 азы рацыд Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уӕдӕй, ӕмӕ абон мах цӕрӕм сабыр арвы бын ӕдӕрсгӕйӕ. Ацы стыр бӕрӕгбонмӕ театралон фӕзуаты бацӕттӕгонд ӕрцыд концертон программӕ дӕр, цыран хайад райстой куыд бынӕттон, афтӕ ӕрхонгӕ артисттӕ дӕр. Егъау концертон программӕ «Во славу Отечества»-йы хайад райстой бынӕттон зарӕггӕнджытӕй Бекъойты Вано ӕмӕ Лалыты Альберт. Ӕрхонгӕ артисттӕй та адӕмы зӕрдӕтӕ сӕ аив ӕххӕстгонд зарджытӕй барухс кодтой Султан Ураган, Артур Халатов, Рустам Нахушев, Натуса Заева, Руслан Малаев, мӕскуыйаг зарӕггӕнӕг Апачи, афтӕ ма хореографийы кафджыты къорд дӕр. Бӕрӕгбонон концерт бакодта адӕмуарзондӕр зарӕггӕнджытӕй сӕ иу Ирыстоны сгуыхт артист Бекъойты Вано. Президент Бибылты Анатоли ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов арфӕйы ныхӕстӕ загътой ацы стыр бӕрӕгбоны цытӕн ӕппӕт ирон адӕмӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг банысан кодта ацы ахсджиаг боны нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ хӕдбардзинады фӕндагыл ирон адӕм рагӕй ныллӕууыдысты. Бирӕ хъӕбултӕ сӕ цард радтой сӕрибары тыххӕй, цӕмӕй абоны ӕмӕ сомбоны фӕлтӕр мауал феной хӕст. Приветствую непобежденная Осетия, непобежденный Цхинвал. Насколько важным было нам, народу Южной Осетии, выстоять, выстоять против государства, которое нас хотело уничтожить. Мы сделали все для того, чтобы как народ выстоять. Мы выстояли, потому что стержень народа, его не сломить. Если бы не помощь Российской Федерации, если бы не решение высшего руководства Российской Федерации о том, что надо остановить, в конце концов, государство, которое уничтожает народ. Надо в конце концов остановить силы, которые с кровяными глазами смотрят на народ Южной Осетии. И это решение было принято. И 26 августа, сегодня, 13 лет назад, мы в 15 часов услышали выступление президента Российской Федерации Дмитрия Анатольевича Медведева о том, что наша республика признана. Дорогие сограждане, с праздником! Хуыцау ӕмӕ нын Уастырджи ӕххуыс кӕнӕд! Размӕ, ирӕттӕ, размӕ! Вперед! Вы будущее этой прекрасной земли. Вам ваши старшие вручили эту прекрасную землю. Они завоевали ее для вас. Любите ее, приумножайте. Это ваша обязанность. Она должна быть краше, лучше, потому что те, кто придут на смену вам, они должны принять ее из ваших рук красивую и процветающую. Любите ее. С праздником вам! Зарӕггӕнӕг Султан Ураган у бирӕ бӕстӕты сгуыхт артист, уыдон нымӕцы нӕ бӕстӕйы дӕр. Йӕ аивадӕн ирон адӕм бауарзтой патриотикон зарӕг Цхинвалы дӕр Наша земля Хуссар Ирыстоны зӕххыл фыццаг хатт ӕххӕстгонд куы рцыд, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Зарӕг фыст ӕрцыд 2000-ӕм азы хӕсты размӕ. Йӕ ныхӕстӕ адӕмӕн уыдысты гимны хуызы сӕрибары цардмӕ, мах нӕ зӕххӕй иу чысыл дӕр кӕй нӕ ратдзыстӕм. Ӕмӕ та зарӕг ногӕй айзӕлд нӕ бӕстӕйы. Адӕм ӕнӕрлӕугӕ ӕмдзӕгъд кодтой артисттӕн. Президент ацы зарӕджы тыххӕй загъта йӕ хъуыды, уый банысан кодта, ахӕм зарӕг кӕй ныффыстаид ӕмӕ сӕххӕст кодтаид ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ цард чи мбары. Ӕгӕрон уарзтӕй сӕ чи уарзы, ӕрмӕстдӕр ахӕм адӕймаг. Мне иногда кажется, что Султан больше осетин, чем кабардинец. Потому что такую песню мог написать человек, который чувствует Осетию, который чувствует осетина и который до мозга костей действительно является кавказцем, человеком слова и человеком, любящего все народы, которые проживают у нас на Северном Кавказе и в нашей великой России. Спасибо! Султан Ураган йӕ интервьюйы банысан кодта Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуынӕй кӕй фӕндыд ӕмӕ йын ныр кӕй бантыст, уый ӕрмӕст куыд зарӕггӕнӕг афтӕ нӕ, фӕлӕ ма йӕхи бафӕлвӕрдта куыд актер, афтӕ дӕр. Ну, во-первых, да, я давно не был по определенным причинам моей государственной работе как госслужащего, другим причинам кино, которое я снимал. Я был чуть отстранен от творчества, да. Поэтому я приехал. Во-первых, первое, что мне сразу бросилось в глаза, это, конечно, город. Уже не тот Цхинвал, который был в 2008 году. Театр. Это мне сердце прямо, прям согрело мое сердце, потому что мы на фоне вот этого разрушения все наши концерты были, да, все, когда люди были, даже сидели на развалинах, да, и слушали наши концерты, а сейчас там шикарно. Поэтому я с большим удовольствием здесь я привез и новое, и старое. Юго-Осетинская публика – это для меня родная республика, родной край. Впечатление, конечно, всегда по максимально до 100%. И сегодня большой праздник в Юго-Осетии. Я еще да скажу, что и в Северной Осетии также большой праздник. День независимости сегодня отмечают наши братья юго-осетинцы. И от себя лично хочу поздравить, пожелать в первую очередь здоровья, счастья и дай Всевышний, чтобы всегда на этой прекрасной великой земле только были праздники, счастье, радости. И мы, артисты Кавказа, всегда вам дарили да, тепло и кавказские танцы. И дай Всевышний, скоро приедем к вам и вас порадуем самых лучших. Самая лучшая публика – это Юго-Осетинская. Нӕ республикӕмӕ хуынд зарӕггӕнджыты хсӕн уыд ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ фыццаг хатт уыдысты Хуссар Ирыстоны. Сӕ иу у Руслан Малаев. Я первый раз, честно скажу, нахожусь в Южной Осетии. Мне очень-очень все понравилось. Публика шикарная, замечательная, веселая, энергичная, что радует. Приеду обязательно, дай Бог, чтобы мы все были здоровы, живы. Я намерен приехать по любому приглашению. Зарӕггӕнӕг Артур Халатов сӕххӕст кодта йӕ репертуарӕй иуыл зындгонддӕртӕ. Ацы зарӕггӕнӕджы аивадӕн стыр аргъ кӕнынц нӕ адӕм дӕр. Уарзынц ын йӕ зарджытӕ ӕрмӕст кӕстӕр фӕлтӕр нӕ, фӕлӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Бӕрӕгбонон концерты кӕронмӕ Султан Ураган сыххӕст кодта ноджыдӕр Цхинвалы Наша земля-йы зарӕг. Куыд концертмӕ ӕрбацӕуӕг адӕмы нӕ фӕндыд ацӕуын, афтӕ артисты дӕр дарддӕр фӕндыд ноджыдӕр адӕмы зӕрдӕтӕ срухс кӕнын. Ӕмӕ ма концертон программӕйӕ дарддӕр ноджыдӕр сыххӕст кодтой цалдӕр зарӕджы. Уыдон нымӕц уыдысты ахӕм зарджытӕ дӕр, ӕмӕ сӕ адӕм домдтой цалдӕргай хӕттыты сыххӕст кӕнын ӕмӕ-иу сӕ артисттӕ дӕр сыххӕст кодтой. Фӕсконцерт арвыл тӕмӕнтӕ скалдта бӕрӕгбонон салют дӕр. Отаты Алена Коцты Рауль, Косырты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ информацион рауагъд абон. Бӕрӕгбонон концерт арӕзт ӕрцыд Ленингоры районы дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой республикӕйы эстрадӕйы стъалытӕ. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны боны Ленингоры районы цӕрджытӕ дӕр сӕмбӕлдысты цинӕнгарӕнтимӕ. Цинагары хъӕуы районы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон концерт. Фӕхуыдтой Цхинвалы администрацийы культурӕйы хайады артисты Тасойты Игоры, Икъаты Миленайы, Багаты Шотайы ӕмӕ ӕндӕр курдиатджын зарӕггӕнджыты. Бынӕттон цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕттимӕ ӕмбырд кӕнын байдыдтой нысангонд рӕстӕгмӕ ӕмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты концерты райдианмӕ. Бӕрӕгбонон мадзал бакодта зарӕггӕнӕг Тасойты Игорь. Я к тебе вернусь, ты дождись. Счастье будет пусть впереди. Концерттӕ сценӕмӕкӕсджытӕ баззадысты райгондӕй, уый бӕрӕг уыд сӕ тыхджын къухӕмдзӕгъд ӕмӕ сӕ цӕсгӕмттыл цы цинӕнкъарӕнтӕ хъазыд, уымӕй. Ацы нысаниуӕгджын бӕрӕгбоны цытӕн сценӕйы хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ. Абоны бон махӕн мӕнӕ не мбӕлттӕ, нӕ хӕлӕрттӕ нӕ фӕзивӕг кодтой ӕрсӕвын ӕмӕ уын цӕмӕй уӕ зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын. Стыр бузныг сын зӕгъын ӕмӕ ма сымахӕн та зӕгъын нӕниздзинад, уӕлахиздзинад ӕмӕ уӕ сӕр размӕ сысӕуа, хъазгӕ-худгӕ, уый амонд уӕ уӕд. Это день признания Республики Южная Осетия Российской Федерации. Это очень добрый праздник. Я считаю, это самый значимый праздник. И мне очень хочется, чтобы в Осетии все были здоровы, чтобы в Осетии все были счастливы, и чтобы наша жизнь с каждым днем становилась все лучше, красивее и удачливее. Ленингоры районы цӕрӕг адӕмӕн иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта районы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир дӕр. Восьмой хаудта ашыхушина. Мӕн дарддӕр афтӕ Я растут кӕнын, я розын тау маха. Чи фӕвӕдӕ бын кодта, чи фӕвӕдыстон, чи Udgosajdzie ci rozrobić, najniższy. Udundzie szarne się sobie szundunek. Концерт цы дыууӕ сахаты дӕргъы ӕмӕ алкӕй зӕрдӕйы дӕр ныууагъта ирд ӕмӕ райдзаст тӕлмӕнтӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Кӕронмӕ бахӕццӕ футболӕй турнир Президенты Кубок. Сӕйраг хъазт уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. Турнир рауад цымыдисон. Йӕ уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Футболӕй командӕ «Массив» ссис Республикӕ Хуссар Ирыстоны Президенты Кубокы уӕлахиздзау. Ерысты финалон хъазт уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. 10 боны размӕ цы турнир райдыдта, уый стыр цымыдисдзинад сывзӕрын кодта спортуарзджытӕм. Ацы хатт сӕйраг призыл тох кодтой 13 командӕ, уыдоны хсӕн уыд Хъайтарты уынджы командӕ дӕр. Уый фӕстӕ дыууӕ хатты ссис турниры уӕлахиздзау. Ацы хатт та хъазыд ӕртыккаг бынат бацахсыны фӕдыл хъазты, фӕлӕ фӕхӕрд мидхъуыддӕгты министрады командӕйӕн. Финалмӕ ахызтысты Массив ӕмӕ Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕтӕ. Уыдон алы республикон ерысты дӕр хауынц турниры фаворитты номхыгъдмӕ. Финалы хӕдразмӕ бирӕтӕ дзырдтой, ома хъазты мидӕг бирӕ бакъуырдгонд пуртитӕ нӕ уыдзӕн. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр раст разындысты. Хъазт рауад ӕндӕгъд. Тох цыд Хъазӕн фӕзы алы фадыджы дӕр. Фӕлӕ чысыл хуыздӕр архайдтой Массивы футболисттӕ. Уыдон пурти бакӕнынӕн сывзӕрын кодтой цалдӕр тӕссаг уавӕры. Ацы компоненттӕ бирӕ фӕстӕ нӕ лӕууыд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕ дӕр, фӕлӕ уыдонӕн дӕр нӕ бантыст хыгъд байгом кӕнын. Хъазты дыккаг хайы дӕр размӕ фылдӕр бырстой Массивы хъазджытӕ ӕмӕ уыцы хъуыддагӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ. Командӕйы хъазӕг Мамытаты Сусланӕн бантыст ныхмӕлӕг командӕйы кулдуары пурти смидӕг кӕнын. Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты командӕйы хъазджытӕ стыр тыхтимӕ бӕргӕ абырстой хыгъд сӕмхуызон кӕныны тыххӕй, фӕлӕ хъазты кӕронмӕ хыгъд нал фӕивта ӕмӕ цӕугӕ кубокы хицау ссис командӕ Массив. Иллар тынг ӕхсызгон стӕм ӕрӕмбылдтам алкӕмӕ тынг настрой ис мӕ стыр бузныг Иллар чи сидис нӕ мӕн чи балет кодта мӕ тынг тынг ӕхсызгон нын ӕрӕмбылдтам. Гол бакӕнын куыд бантыстис разумон нуцы моменты тыххӕй? Контратакӕй сачахстам мӕ нӕ размӕ Иллар алыгъдысты мӕ сӕ замахайстам мӕ Иллар хъӕр кодтой голтӕ сӕ голтӕ сӕгмӕ голтӕ ныццавта мӕ батахтис мӕ Иллар тынг ӕхсызгон стӕм. Ерысты хайадисджытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ сӕйраг приз ӕмӕ ӕхцайы премийӕ схорзӕхджын кодта фӕуӕлахизуӕвӕг командӕ. Фыццагдӕр кӕй нӕ хъӕуы, фӕнды мӕ цӕмӕй йын раарфӕ кӕнон абоны стыр бонӕн. Бон кӕсы 13 азы размӕ махӕй алчидӕр цин кодта ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы зӕгъ уыдис рӕсугъдзинад, хорздзинад ӕмӕ алчидӕр йӕ мидӕг хаста ӕрмӕстдӕр уӕлахиздзинад. Уыдис рӕстӕг ӕмӕ спортсментӕ дӕр уыдыстут ӕмӕ мигӕнӕн дӕр уыдис. Иу рӕстӕджы спортӕй дӕр архайдтат ӕмӕ уӕ райгуырӕн бӕстӕ дӕр хъахъхъӕдтат. Ӕмӕ фенын кодтам ӕмӕ нӕ бон спорт дӕр размӕ кӕнын у. Уыимӕ иумӕ нӕ бон хӕссын дӕр у, уыимӕ иумӕ нӕ бон ахуыр кӕнын дӕр у, ӕмӕ уыимӕ иумӕ нӕ бон размӕ ссӕуын дӕр у. Кубоктӕ, майдантӕ, кады грамотатӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыцы командӕтӕ дӕр. Бӕрӕг ӕрцыдысты ерысты хуыздӕр хъазджытӕ дӕр. Хуыздӕр къулдуаргӕсы приз лӕвӕрд ӕрцыд Паддзахадон ӕдасдзинады комитеты хъазӕг Цхуырбаты Сӕрмӕтӕн. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕджы приз райста Хъайтарты уынджы минӕвар Зассеты Алик. Хуыздӕр ӕрдӕгхъахъхъӕнӕгыл нымад ӕрцыд ацы командӕйы иннӕ хъазӕг Уазӕгты Родион. Турниры хуыздӕр размӕбырсӕг ссис Къадзты Михаил. Уый хъахъхъӕдта Мидхъуыддӕгты министрады спортивон кад. Турниры хуыздӕр хъазӕгыл та нымад ӕрцыд Массивы футболист Джиджджойты Суслан. Мах вообще гал хос пенальтам дӕр бассегít хемuftak azt iller ataboruni hazudöztem, сложилось так, hogy мах бакодтам игол. Бахицӕн десӕттӕ Именно да, шаттакутам, жах шаттакутам. Охам қосма гал костостам на самом деле. Именно турнир таза Турнир сади мошти турнир, жабах турнир. Райгондостам охам турнирай, алазда кайшави тал мужи хуздарма. Ашчас кубок ахаста, жил массив. Казана қавин озматар тавсатта кенз. Конечно, да, инна озма тахчиндар, тахчиндар. Турниры фӕстӕ командӕ Массив йӕ спортуарзджытимӕ сарӕзтой автолӕгъд ӕмӕ цӕрджытӕн ӕвдыстой ерысты сӕйраг приз. Райсом дуне нысан кӕндзӕн Майрӕмы куадзӕн. Чырыстон дины уый нымад цӕуы куыд иууыл стырдӕр бӕрӕгбонтӕй иу. Йӕ историйы фӕдыл у Плиты Янӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Майрӕмы куадзӕны бон у сӕйрагдӕр чырыстон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Чырыстон адӕмӕй ӕрвылаз дӕр нысан кӕнынц 2 августы. Майрӕмы куадзӕны бон фыццаг рады нысан кӕны, мад кӕй баиу Хуыцауимӕ ӕмӕ кӕй ахызт йӕ зӕххон цардӕй уӕларвонмӕ. Уыцы бон ма фӕуд кӕны карз Майрӕмы мард. Даже есть, ну вот как я уже сказал, этому празднику есть собственное название даже на нашем языке, которое выражает глубокий смысл этого праздника, потому что этот праздник, Успение Божией Матери, это день окончания ее земной жизни. Но мы не можем сказать, что это смерть, как обычно мы говорим у людей. Дины уырнынадмӕ гӕсгӕ куывды рӕстӕджы Мады Майрӕммӕ ӕрцыд зӕд Гавриил ӕмӕ йын загъта тагъд рӕстӕджы кӕй ӕрлӕудзӕн Хуыцауы тӕрхоны раз. Уыцы бон ма диссаджы ӕгъдауӕй Иерусалимы фӕзындысты апостолтӕ, цӕмӕй йӕ афӕндараст кодтаиккой. Ирвӕзынгӕнӕг йӕхӕдӕг та сыгъдӕг зӕдтимӕ ӕрцыд ӕмӕ ахаста Мады Майрӕмы мӕрдон буар ӕмӕ уд уӕлӕрвтӕм. Этот праздник, он, конечно же, нам говорит о том даре, который нам дает Бог, который хочет, чтобы все люди жили вечно вместе с Ним в радости. И если для нас, люди, это переход через смерть, да, и мы все знаем, что такое смерть, то вот у Божьей Матери этот праздник именно он через успение. То есть вот через смысл этого слова. И по-осетински, я к чему это все говорю, по-осетински Майрам Куаджан, слово Куаджан, да, мы ассоциируем с воскрешением Христа, то есть с победой над смертью. И именно вот наш язык очень глубоко и очень точно отобразил то, что произошло с Божьей Матерью именно в этот день. Ацы бӕрӕгбон-иу ӕрхауд зӕххы куыстыты фӕудимӕ ӕмӕ уыдонӕн та адӕмы царды уыдис стыр нысаниуӕг. Уымӕ гӕсгӕ фӕзындис йӕхи традицитӕ, нысан кӕнын дӕр ӕй хъӕуы сӕрмагонд уавӕрты. Очень многие наши сограждане, они помнят и от отцов, от дедушек, от бабушек, что вот именно в этот день у них в селе отмечался этот праздник. Если они сегодня живут, например, в городе, даже в том же Владикавказе, в той же Москве, в той же Цхинвале. Они могут отметить Абсолютно. У У себя себя дома, да, собраться вечером в кругу семьи и отметить этот праздник, пожелать друг другу здоровья, спасения и всего вот самого наилучшего, да. У кого, например, есть, вот недавно были похороны и похоронили, потеряли близкого человека, те тоже отмечают этот праздник, но не вот с тем надрывом, который обычно есть, а вот с тихой надеждой о том, что их близкий их знает, слышит, и он сейчас находится с ангелами. И а он отмечается уже, конечно же, скромнее, в кругу семьи. Майрӕмы куадзӕн у уарзондӕр бӕрӕгбон ноджы ма уымӕн, ӕмӕ Мады Майрӕм нысан кӕны, куыд аудӕг мад, уымӕ бахатынц сӕ хъӕбулты тыххӕй иууыл зындӕр рӕстӕджыты. Плитиана Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.